Haino haino lamsogo ani oro channel o loge rok. Ang hinkhe tabok phataro nukar ganda bo achukjak le nukar le wngya. Nokhla bo no nukar ni ganda bo le. Hinkhe bwsa bai kwnwi le ani tei masa hinai di lomo bwsa mosombi chai tong mankha. Salo bo thai bwrwi thai ba jekha chao bahai chama thainwi chai pai hamo bai khe thai thangnai tei je chanai kho tang khagwi je nainai kho tang. Bono charok langkha hinkhe seler tong ha ang. Twmarok khaisinai nirok lo twmarok khai tongbai loge rok le kwbwi. Ang omo kanchwlwi ulta se sung langkha do, ang kanchwlwi ulta de sung pulta de sung khaka jaya hai sung sung la. Hinkhe bwsa bo school thangjak ani bwsa kotor kuk. Hinkhe seler tongo samung rok bo khai manliya twma samung rok khaisinai. Khe twi bo tukujaya khoba. Hai nirok bai kisa kok sai naigra sara sa. Hai achukmani. Tini nok rok nokhla rok pharlaha. Nokhla rok kisa kwbang pharliya thung pore guriwi kisa masa pharsibo hinkhe nok huha ri kisa bong rok suha. Hinkhe aswkno. Hinkhe berai hai selerwi tongha hinkhe kisa nok gana gini rok it rok rwkaui it rok kisa it rok no rwkaui lama rok swnai rwha aswkno. Hinkhe naidi loge rok ang bwswk ma tini ri sugo langkha naidi. Ole bwdwi yang swi khe do pant swi naidi bwsano Agartala chwng thang phalai phuru ri swi rwdi ama ama hinwi bwsa hwnma hwnkha hwnkhe babu. Le hoya suya yo ani bwsani ri no bwsa kotor no le haphano bo bo muchukjak khoblo sujak ani hinkhe ba. Suima rok hwnkhe juju jang o kentha jora. Tini se kwbang sumanliya ri seler sabrwng sabrwng ri suwalo akai bele ho. Je nukhung kha khe bwsarokni ri sumani mai sungmani. Je waisa nukhung khaui mai sungmani chengma le yokliya tei. Swlai song bo kwrwi kha mungsa bo kwrwi kha ekdom. Hai nukhung khalaha kaijaklaha mai sungma chenglaha. Mai sungwi tak jora par kho. Thogo thoya hai sungwi chabaio. Hinkhe bwsai bwsarok bo thogo bo hoya thoya bo ang thogo thogo hino chabaio je haphuru. Seler baimani sung sungya gwja hinkhe thogo thoya hai chabaio. Thogo thogo hin dalarok chai tongbai. Thoya ma khe sungphasi hai chabaio hinkhe ba. Bwsarok bo hai bupha bo hai sungthaiya. Hinkhe tabuk chwng phataro no seler tongha. Nok rok le hulaha hana haya hui rok ha. Hinkhe ani nogo ole loge rok ole omo omo nukya de omo bwlai mese mese bo ani komla ani mosombi ama sorry amlai amlai ang. Omo achar khaina rwani hwnmani khaina jaya khong tongha dwgwi tong pok hai sele manwi se tama khai tongna tini hai seler tongha. Omo tani sori holang bo. Pogwi sajakmani ta hinkhe hinkhe ani oro tabuk tama tama bwthai tong sanai de loge rok amlai kaisa tongo hinkhe ang kaimani no bobo hinkhe mosombi kaisa tongo hinkhe aswkno hinkhe. Thalwi bo tongo ani nogo tabuk thalwi tongo thalwi thalwi to kwrwi jephuru jephuru phuru manya thalwi rokno haphano bwskango ang thalwi phal rohormani jora ta wanjwino hinkhe kuri bwrwi phal holaha hinkhe kuri sa bara narwklaha ta bara khe phaliya khe kuri isa phal hinkhe ba chawani hi paiwi se chaima tongo ba thalwi no hi thalwi homai. Bangla Bangla thalwi hwnya de Bangla kola hwnmani ebo hinkhe 35 taka khe phal holaha hinkhe aswkno hinkhe aro hinkhe kaisa kusu bo goyang rok bo ma bo waisa wuisu goyang buphang kwbang rere ba ang goyang thokjago hinkhe ba hinkhe aswkno loge rok nirok bahai tongbai twmarok khai tongbai nirok le.